Нумай ачаллӑ ҫемьене ятарлӑ удостоверени параҫҫӗ. Вӑл та хӑш-пӗр ҫӑмӑллӑх парать. Республикӑри 7000 ҫемье ҫак документа илнӗ те ӗнтӗ. Ҫемьере 3 е ытларах 18 ҫула ҫитмен ача пулсан ҫемье удостоверени илме пултарать. Ку хисепе усрава илнӗ ачасем те кӗреҫҫӗ. Удостоверени илмешкӗн социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмне заявлени ҫырмалла. Панӑ документпа 3 ҫул усӑ курма пулать. Удостоверени физкультурӑпа спорт комплексӗсене, музейсене, театрсене, куравсене тӳлевсӗрех е йӳнӗрех хакпа кӗме май парать.